Tuhan, anggo domma siap nasiam majelis melayani Tuhan. Asal lo mejin. Memang agak terlambat otik nongkan ai, memang lingai. Yang mana limbas yang berarti yang minggu lalu itu. Horas, Sintua Tinus, domma ma gabung ham. Anak mi na dua nongkan parlobei pakon sintua i da masuk ijon. Nama da lagi tutup kamera ni, maksudku alani ia bertugas ke masada. Anggotamu gimana parlobei dulu giba. Lang lai John Star hape martugas. Si Bon Doding lai ai. Oh, au pe do. Marjasia ni uhurhu. Ya, itulah budak rapat nongkan ai, di si marjasa yang bisa lang. Ya. Boto soma humatak son indo baju ari-ari. Aduh, rapat ke Singapura. Ya, jadi biar tene, manyusul ma hasomanta na legan, bahat pe nami non halani 46 pe huida hon. Halani domma das panorang ni, ni uhur nami, janah kok begini, Fer? Si parugas pe domma hadir haganupan. Oh, ini lagi. Boi ma ra ni uhur nami pungkah hita sambil paimahon hasomanta na legan. Jadi parlobei ipatugah hanami hita na martugas, si parambilan ai ma pendeta resort, Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Dob konsi ai si paragenda hanami sandiri, Sintua Weldian Saragih, si Bon Doding, Sintua Jonsar Purba, pakon ni doa syafaat ai ma Sintua Tinus Purba. Jadi memang halani nantuari do keputusan ai bergabung sektor sada das hubani sektor onom, ni uhur nami, lang pala mahua, sektor 456 na martugas bani borngin on tene. Halani agak terlambat ma anggo na bodari berkoordinasi hita pasal na martugas bani borngin on. Ai ma masalah i. Na mangihut ni uhur nami, hubani hita haganupan, ase homi partonggoanta, cukup ma ni uhur nami na martugas na mambuka mic. Na legan ai boi ma i-mute tene. Ase ulang marsibalas-balasan pala hita holi bani ibadah. Oh. Bang. Ya, terus hita. Paima pungkah hita partonggoanta, porlu ibariskan nami, anggo na songon na somal i sektor 456, tata ibadah memang bergilir, mulai model A sampai model D. Jadi icoba hanami, i-share hanami na songon tata ibadahta. Ya, domma tadi dah tene. Boi do idah nasiam? Boi, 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 boi. Ya. Jadi na parlobei holi votum introitus tonggo, dob konsi ai mandoding, na patoluhon mambasa parmahan na madear, dob konsi ai mandoding masuk ambilan, dob konsi ai use mandoding, masuk doa syafaat. Ai ma humbani Sintua Tinus Purba holi, dob konsi ai baru use mandoding, irik ma na songon na mangondoskon galanganta, masuk galangan panutup pakon ni pasu-pasu, na parpudi sahali pasahapan tugah-tugah. Mungkin na marbeda, atap i sektor sada dua tolu dong, tonggo humbani suhut, tetapi anggo i sektor opat lima pakon ni onom, lang pala ibaen hanami na songon doa humbani suhut. Ai ma na songon tata ibadahta. Paima masuk hita, ibere hanami panorang hubani hita haganupan, tarlobih pangurus sektor, na songon padaskon pokok-pokok doa ni uhur nami tene. Ase hubani si pendoa syafaat, sirsir ham na laho manuliskon tene pokok-pokok doa na sihol bobanhononkon bani doa syafaat holi. Na parlobei bere nami panorang hubani sektor sada, baik ham. Ya, terima kasih, Boto. Jadi topik doa parlobei hubani nami, rencana Bapak Pendeta Krisman sidang tang hari Senin. Ya, semoga Tuhan memberkati, lulus ma Bapak Pendeta Krisman. Hari Senin on, tanggal 7. Horas Sintua Tinus Purba, domma boi. Domma. Boi do itangar ham? Horas Sintua. Sintua Tinus. Apa respon KHI? Ya, domma itangar ham do ai kan, Sintua. Oke, oke, lanjut, lanjut. Sektor sada terus ham. Ya, jadi nongkan ai na parlobei Bapak Pendeta Krisman, disertasi pambuat S3 ni hari Senin tanggal 7. Ase Tuhan Yesus memberkati Bapak ai. Baru yang kedua, pemuda sektor 1, Hermanto Saragih, dirawat di Rumah Sakit Polri. Hermanto Saragih, adik ni Boto Joniako Saragih, dirawat di Rumah Sakit Polri udah hari keempat. Dob konsi ai tinading ni Bapak Johan Sinaga ma. Ase sehat-sehat sidea margogoh, pakon tinading ni Bapak KM Simanjuntak. Ya. Baru songon na somal ma pemulihan Inang Sintua Les Mariani, pakon Bapak Opsinur Simarmata. Ya, terima kasih. Ai ma humbannami sektor sada. Ya, lanjut hubani sektor 2. Ya, terima kasih bani nasiam, hanami sektor 2, lang adong tambahan, cukup yang ada di warta saja. Ya, terima kasih. Lanjut sektor 3, Bekam. Ya, terima kasih. Bani sektor 3 secara khusus, lang adong na malapor, tapi melalui ai ma na ibani warta jemaat ai, pangindoon ai ma Sintua Wanto Purba ai. Halani rawat jalan pe ia terus. Ya. Tapi lang huboto tanda nong hita sektor 3 mamboto. Hita sektor 3 langsung saja kasih tahu patugah hita ijon, tap dong. Nang pala maila-ila. Ya. Tap adong sektor 3. Anggo lang adong sektor. Anggo lang adong sektor. Oh, iya, ai ma. Anggo bakku sonai ma. Ya, terima kasih. Na mangihut humbani sektor 4, na secara khusus lang adong na masuk homa, tetapi kesehatan pakon perekonomian ma haganupan anggota ni sektor, anggota jemaat haganup. Masuk ma lanjut sektor 5. Lang ijon ra Abang Malanton Sitio tadi. Sektor 6. Sektor 4 i ma baen. Kesehatan pakon perekonomian. Sektor 6. Ya, ya. Ya, terima kasih. Bani sektor 6 secara umum ma homa ra pakon lansia na somal Inang Nursiah Hutajulu. Ya, halani sektor 6 do ma Sintua Sipanduan Sabat do ma ra dapot setan. Oke. Ai ma, humbanta haganupan. Jadi dear, anggo nai, ase masuk ma hita hubani partonggoanta, paima ipungkah hita, ibere hanami panorang saat teduh, ase pungkah hita ma. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sada daging anjaha sada tonduy songon nasiam na tardilo ibagas sada pangarapan bani pandiloon ai. Sada Tuhan, sada haporsayaon, sada pandidion, sada Naibata, ai ma Bapa ni haganup, sigomgomi haganup, sitorusi haganup ampa siiani haganup. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami halani na dob ipatalar Ham diriMu marhitei hataMu. Ojur Ham ma hanami manjalohon pakon mangkorjahon hataMu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, ase tongtong sada songon Ham na sada pakon Jesus Kristus AnakMu. Suruh Ham ma Tonduy-Mu, Tonduy Napansing, laho manrahut hasadaonnami. Ase lambin marsangap janah marmulia goran-Mu marhiteihon goluhnami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami tonggonami on. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 431, bait na parlobei pakon bait na paduahon. Sangap ma bai Naibatanta, sangap ma bai Anaknin, sangap ma bai Naibatanta, sangap ma bai Anaknin, nai homa Tonduy Napansing, puji ma, puji ma tongtong goranni, Sitolu Sada do in. Dodingkon hita ma torus. Sangap ma bai Naibatanta, sangap ma bai Anaknin, nai homa Tonduy Napansing. Puji ma, puji ma tongtong goranni, Sitolu Sada do in. Somba Naibata i surga, ampa Jesus Anaknin, Tonduy Napansing na sorap. Puji ma, puji ronsi sadokahni, Sitolu Sada. Pamambasa parmahan na madear hita, sai pasada hita uhurta, sada hita bagas tonggo, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Jesus Kristus pakon Tonduy Napansing, bani panorang on ale Tuhan, martarima kasih do hanami hu Bamu, halani na dob ipasada, ipatumpu Ham hanami, jemaat-Mu GKPS Cililitan, sektor 1 das hubani sektor 6 bani panorang on marhitei partonggoan nami ale Bapa. Ihasiholhon hanami na laho mamuji pasangapkon goran-Mu na mapansing in. Halani na mangahap do hanami tongon Tuhan, Ham do na manramotkon pargoluhan nami das bani panorang on. Ibagas na sihol hanami manangkasi sibagian humbani hata-Mu Tuhan marhitei parmahan na madear. Ajari Ham hanami Tuhan, ase gabe sipangarusi hanami, janah margogoh hanami na laho mangkorjahon in i tongah-tongah ni pargoluhan nami. On ma tonggo nami Bapa, ipadas hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ya. Na songon sibasaon parmahan na madear banta ibagas borngin on, ai ma bani tanggal 4 Juni 2021. Sibarsonaha ma nuan pandalankonmu, ibagas on do haholongan ai. Ai ma, sedo hita na mangkaholongi Naibata, tapi Ia do mangkaholongi hita. Anjaha isuruh do Anakni bahen pardearan pasaloseihon dosanta. Iulakkon hanami sahali nari, ibagas on do haholongan ai. Ai ma, sedo hita na mangkaholongi Naibata, tapi Ia do na mangkaholongi hita. Anjaha isuruh do Anakni bahen pardearan pasaloseihon dosanta. Tertulis bani 1 Johannes 4 ayat 10. Bani panorang on dear do dompakkon hita pambahenanta, horjanta, sikapta ronsi tanggung jawabta hubani pangkaholongion ni Naibata bani goluhta. Pasal on porlu botul, halani kesibukanta bani panorang on domu hubani tuntutan hidup pakon goluh na i tongah-tongah ni masyarakat, na lang lepas humbani parsaoran. Naibata do sumber ni holong ai, anjaha Ia do na parlobei bertindak mangkaholongi hita, ase manggoluh hita, ase maluah hita. Pangkaholongion ni Naibata ipataridahkon, ibuktihon marhitei na isuruh Anakni na sasada in hu dunia on, ase tangkas ididah anjaha iarusi jolma in banggal ni holong ni Naibata bani jolma pardosa. Jolma pardosa ihaholongi Naibata. Jolma pardosa ipaluah Naibata marhitei anjaha ibagas Jesus Kristus. Igalangkon Naibata Anakni, gabe galangan pardearan ni jolma in hubani Naibata. Ase holong ni uhur ni Naibata do mambere kesempatan banta manggoluh, holong ni uhur ni Naibata do homa haluahonta. Lanjar holong ni uhur ni Naibata do homa na gabe modal ni halak Kristen. Tanpa holong ni uhur ni Naibata, lang dong arti ni goluh banta. Halani domma manggoluh hita ibagas anjaha manuju hu hamatean. Ringis ni Naibata domma mangonai banta. Jadi patut hita marmalas ni uhur anjaha marolob-olob bani ganup panorang, manjalo pakon manghagoluhkon pangkaholongion ni Naibata banta. Age pe na maningon buei iadopi hita masalah-masalah na marpardomuan bani masalah goluh i tanoh on, sihol ma goluhta atap sikapta idasari marhitei holong ni uhur ni Naibata bani goluhta. Tuhan Jesus mangkatahon, haholongi ma hasomanmin doskon dirimu. Ase anggo ibahen ham parlegan-leganan bani goluhmu, domma manggoluh ham domu hubani pingkiranmu, lang be ibagas holong ni uhur ni Naibata. Anggo manggoluh ham manguhumi hasomanmu, domma ipajongjong ham dirimu gabe panguhum. Hape Naibata mangkaholongi ham, anjaha Ia do panguhum. Anggo manggoluh ham lang mambahen na madear, age pe ibotoh ham na maningon na madear do bahenonmu bani panorang ai, domma madabuh ham bani dosa. Pardearan na humbani Naibata itulak ham bani goluhmu. Anggo dihut ham bani horja hagolapan, age pe nini dunia on domma tradisi ai halani dosa, domma ihianati ham holong ni uhur ni Naibata bamu. Ulang sip ham bani horja ni hasoman na madabuh bani dosa, tapi patut marhoru anjaha patut pasingatonmu ia bani horja. Amen. Martonggo hita. Urupi Ham ma hanami Tuhan bani hagalekonnami, ase tongtong marondolan bani pangkaholongion-Mu goluhnami ari-ari. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 350 ayat 1 pakon bait na patoluhon. 350 bait 1 pakon bait 3. Holong na humbani Tuhan, na roh humbai Jesus in. Holong na humbani Tuhan, na roh humbai Jesus in, sai totap do marsinondang holong ni Tuhanta in. Dodingkon hita ma torus. Holong na humbani Tuhan, na roh humbai Jesus in, sai totap do marsinondang holong ni Tuhanta in. Sai sondangkon ma holongni das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Sai saksihon ma hatani bai na laho magou in, patuduhkon ma rosuhni, sai maluah ganup in. Sai sondangkon ma holongni das bai hagolapan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma sombah nami Bamu Tuhan, bani borngin on malas uhur nami bani panjagaion ampa pangkasomanion-Mu bannami. Iramoti Ham hanami, ipasu-pasu Ham pargoluhon nami das bani ombas on. Janah ibere Ham panorang bannami Tuhan, laho marparsaoran pakon ni Ham homa marhitei ibadah partonggoan nami i kuria-Mu GKP Cililitan. Sihol ni uhur nami Tuhan, laho ibohali Ham marhitei hata-Mu. Ase adong tongon bohal nami, na laho mandalani goluh on, ase boi tongon gogoh nami semakin dibaharui tongtong ibagas Ham. Ase marsahap ma Ham Tuhan, domma sirsir hanami manjalo janah manangihon hata-Mu. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta ambilan partonggoanta bani panorang on, ai ma tarsurat bani 1 Musa bindu 3 mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 7. Sonon ma hata ni Naibata. Ase irik-irik hita. Yang kayak gitu. Ulog do sipandenan marimbang sagala binatang na i talun, na tinompa ni Naibata Jahowa. Jadi nini ulog ai ma bani naboru ai: Adong do nani ihatahon Naibata na so bulih panganon nasiam humbani sagala buah ni hayu na i pohon on? Jadi nini naboru ai ma dompak ulog ai: Bulih do panganon nami humbani buah ni hayu na i pohon on. Tapi anggo pasal buah ni hayu na i parsitongahan ni pohon on, ihatahon Naibata do, ulang pangan hanima hunjai, anjaha ulang jamah, ase ulang matei hanima. Jadi nini ulog ai ma bani naboru ai: Seng tongon matei nasiam. Tapi botoh nasiam do, anggo ipangan nasiam hunjai, gabe buha ma mata nasiam, doskon Naibata ma nasiam, mambotoh na madear pakon na masambor. Inonoi naboru ai ma dear do buah ni hayu ai panganon, jenges idahon anjaha siharosuhkononkon, halani boi papentarhon. Jadi ibuat ma buahni, ipangan ma, ibere ma homa bani paramangonni na rap pakonsi ai gabe ipangan ma. Gabe buha ma mata ni sidea haduasi, ibotoh ma na talanjang sidea, jadi isomot ma bulung ni hayu ara baen bobat ni sidea. Ai ma teksta. Horas ma hubanta haganupan Bapa Inang, salam sehat ma hubanta haganupan. Kuria ni Tuhan, GKPS Cililitan, sektor 1 das hubani sektor 6, malas uhur bani kebersamaanta, bani partonggoanta, bani panorang on. Hita ganupan dan seluruh anak-anak kami, huahap kisah jatuhnya manusia ke dalam dosa bukanlah kisah yang baru buat kita, bukan cerita yang baru, tapi mungkin hita ganupan, bahkan anak-anak kami di sekolah minggu sudah dikisahkan tentang bagaimana awal jatuhnya manusia ke dalam dosa. Sebuah kisah yang menggambarkan betapa manusia ternyata rentan terhadap godaan. Menggambarkan bahwa manusia rentan terhadap bujuk rayu, rentan jatuh. Nah, ai ma hita manusia. Walaupun, salinari, walaupun manusia dikenal sebagai makhluk yang paling tinggi derajatnya, walaupun dikenal manusia itu segambar dan serupa dengan Allah, bahkan manusia sering disebut sebagai citra Allah, tapi citra itu rusak. Maseda citra ai oleh karena rayuan gombal sang ular. Oleh karena tipuan, hasutan sang ular yang dikatakan dalam nas kita hari ini sebagai binatang yang paling cerdik. Binatang ulog yang jalannya berkelok-kelok sanggup membelokkan hati, pikiran, bahkan firman Tuhan. Binatang yang suka melilit, yang sanggup ternyata juga melilit hati dan pikiran manusia, sehingga pada akhirnya Adam dan Hawa jatuh ke dalam dosa dan diusir dari Taman Eden. Ai ma teksta on, ular yang cerdik. Bani bahasa asli ni isobut ai arum. Arum itu cerdik, licik, pintar, dan terampil. Tapi kata arum itu lebih kepada hal-hal yang negatif. Nah, age pe ihatahon ular itu cerdik, arum, pintar, terampil, licik, dan cerdik, tapi selalu dikaitkan kepada hal-hal yang negatif. Jadi, kecerdikan ular di sini adalah kemampuannya untuk menipu orang, menipu manusia. Bukan ular yang sesungguhnya, tapi gambaran yang dipakai sebagai alat untuk menggambarkan kuasa yang begitu gigih menghasut, menipu manusia untuk berontak dan melawan Allah. Ai ma ulok ular yang cerdik tadi. Di mana kelicikannya? Di mana tipuannya? Age idah hita lobei sonaha ulok pembicaraan ni sidea pakon si Hawa. Nongkan do mambasa hita, memang bani bahasa Simalungun, tapi saya baca dalam bahasa Indonesia biar anak-anak kita juga bisa memahami. Mari kita lihat pembicaraan mereka. Bagaimana ular di ayat 1b mengatakan, "Tentulah Allah berfirman, semua pohon dalam taman ini jangan kamu makan buahnya, bukan?" Nah, jadi adong pertanyaan ijai, bukan? Nah, datang si Hawa, ayat 2 dan 3, songon na ibasa hanami nongkan, dia menjawab. Apa kata si ular? Katanya dalam ayat 2 dan 3, "Lalu kata perempuan itu kepada ular itu, 'Buah pohon-pohon dalam taman ini boleh kami makan, tetapi tentang buah pohon yang ada di tengah-tengah taman, Allah berfirman, 'Jangan kamu makan atau raba buahnya, nanti kami mati.'" Nah, hita ganupan, ketika Hawa merespon sungkun-sungkun ni ulok ai, ulok sudah merasa menang. Ular sudah merasa bisa memasukkan Hawa ke dalam jebakan Batman. Ternyata Hawa termakan umpan, tipuan, hasutan dari si ular. Sehingga ular menjawab dalam 4 dan sampai ayat 5. Nini sonon. Dan ular itu berkata, "Sekali-kali kamu tidak akan mati. Tetapi Allah mengetahui bahwa pada waktu kamu memakannya, matamu akan terbuka, kamu akan menjadi seperti Allah, tahu tentang yang baik dan yang jahat." Jawaban ular di ayat 4 dan ayat 5 sangat berkesan di hati Hawa. Jawaban ular sangat mengena di hati Hawa, sehingga di ayat 6 dia percaya atas apa yang dikatakan oleh ular dan dia pun bertindak. Apa tindakan Hawa? Dia melihat, memandang, dan baik untuk dimakan, sedap kelihatan, menarik hati karena memberikan pengertian. Lalu ia mengambil dan memakannya dan memberi pada suaminya. Dan apa yang terjadi? Ayat 7, ada perubahan dalam diri mereka, mereka sadar telah melanggar perintah Tuhan. Inang hita haganupan dan juga anak kami, apa yang mau kita pelajari? Pelajaran apa yang bisa kita petik dari jatuhnya manusia ke dalam dosa? Bani ambilanta, bani borngin on. Ada beberapa hal yang boleh kita petik, Bapak Inang dan anak-anak kami. Karena si ular, iblis itu setiap saat, setiap detik akan selalu berjuang, berusaha untuk menjatuhkan kita. Berusaha untuk menghasut, menipu kita dengan tipuannya supaya kita berontak dan melawan Allah, bahkan melawan orang tua. Nah, itu yang dilakukan oleh iblis, itu yang dilakukan oleh ular. Selalu menggoda kita, menipu kita, menghasut kita. Ini yang selalu berperang dalam hati kita. Kepada anak kami juga, ini akan berperang dalam hatimu. Nah, ibarat ada dalam hati kita sekarang anjing hitam dan anjing putih. Nah, tergantung anjing mana yang paling gemuk. Tergantung bagaimana cara kita untuk memberi dia makan. Kalau anjing putih itu sebagai lambang kesucian, dan anjing hitam itu sebagai lambang dosa, mana yang lebih besar sekarang? Tergantung seberapa hebat Anda untuk memberi dia makan, memeliharanya. Mau kasih anjing putih atau anjing hitam? Itu yang berperang sekarang dalam hati kita. Sehingga kita harus hati-hati. Dan mari kita lihat pelajaran apa yang boleh kita petik dari ambilatta bani borngin on, Bapa Inang. Na parlobei ada step-step, langkah-langkah yang dilakukan oleh ulok ternyata. Dan ini bisa menjadi pegangan bagi kita. Na parlobei ai ma, ternyata lang pitah dunia sekarang menerima suntikan, hita pe tiap hari ternyata menerima suntikan juga. Yang pertama, iblis menyuntikkan virus keragu-raguan hubanta. Itu yang disuntikkan pertama. Anggo suntikan na ijalo hita nokkan, anggo ragu do ham, ra do gabe na borit da anggo ragu. Ningon porsaya do. Nah, tapi yang pertama yang mau kita petik dari perjalanan kita hari ini adalah bahwa ulok, iblis, sang ular itu yang pertama dia menyuntikkan virus keragu-raguan. Makanya ayat 1, lihat gaya bahasanya. Gaya bahasa yang buat keragu-raguan. Nini sonon ayat 1. Tentulah Allah berfirman, semua pohon dalam taman ini jangan kamu makan buahnya, bukan? Nah, itu step pertama. Langkah pertama membuat, menanamkan keragu-raguan akan firman Tuhan. Iblis sudah menang apabila kita sudah masuk kepada tahap keragu-raguan. Aha na boi idah hita ijon, Inang? Pintu masuknya adalah ketika ulok bicara, Hawa merespon. Age pe isuntikkon keragu-raguan, apapun disuntikkan, kalau kita tidak mau menerima, tidak membuka celah untuk dia, pasti itu tidak akan pernah tertanam dalam hati kita dan pikiran kita. Dan itulah yang pertama yang dilakukan oleh Hawa. Artinya aha? Jangan pernah memberi kesempatan membuka pintu dialog dengan iblis. Songon na ibaen si Hawa. Ase ulang itanamkan hubanta keragu-raguan ai. Jangan pernah beri kesempatan membuka pintu dialog dengan iblis. Jangan beri kesempatan kepada iblis, kata Efesus 4 ayat 27. Jangan ladeni iblis. Ketika pintu dibuka, iblis sedang berpeluang untuk masuk dan menang. Sehingga tugasta sonari menutup rapat-rapat celah itu. Untuk tidak pernah berdialog dan meladeni. Jangan pernah memberikan kesempatan untuk bicara dengan iblis, dengan sibolis, na laho menggoda hita, menghasut kita, menanamkan keragu-raguan banta tentang firman Tuhan, keragu-raguan tentang kebenaran dan apapun i tongah-tongah ni goluh on. Ai ma na parlobei. Jadi hati-hati, Inang, Bapa, banyak sekarang di dunia on yang berusaha untuk menyuntikkan virus keragu-raguan banta. Menyuntikkan virus keragu-raguan. Na paduahon, na boi parlajari hita step kedua adalah bagaimana iblis begitu pintarnya memanipulasi firman Tuhan. Memanipulasi firman Tuhan. Anggo ibasa hita Kejadian 2, 16, 17, tegas dikatakan Kejadian 2, 16, 17. Semua pohon di taman ini boleh kamu makan, itu kata Tuhan. Semua pohon di taman ini boleh kamu makan. Hape roh iblis, semua pohon dimakan ini jangan kamu makan. Itu manipulasi yang pertama. Manipulasi na paduahon, ihatahon kamu akan mati. Hape roh iblis mangkatahon, kamu tidak akan mati. Nah, jadi memanipulasi firman Tuhan itu yang dibuat oleh iblis, na ibaen si ulok hubani si Hawa. Nah, artinya aha, Bapa Inang? Hati-hati. Hati-hati hita, Bapa Inang. Jangan-jangan kita juga sering seperti iblis ini memanipulasi firman Tuhan. Seolah-olah kebenaran, hape da hamagoan, huripu parhunikan da hape pargadongan, huripu parsaulian hape da hamagoan. Itu yang terjadi, apa yang dialami Hawa ketika teksta on. Memanipulasi firman Tuhan untuk kepentingan, Memanipulasi firman Tuhan sesuai selera, sesuai pesanan dan lain-lain. Malo memutarbalikkan firman Tuhan. Ai ma si ular na bani teksta on. Untuk kepentingannya dan untuk menjatuhkan orang lain. Sehingga intinya na paduahon ai ma, mari belajar firman Tuhan secara benar dan baik. Ambil sedikit waktu untuk belajar firman Tuhan. Ase ulang adong na memanipulasi ai gabe mambaen hita madabuh hu bagas dosa. Na patoluhon, na boi kutip hita humbani teksta on ai ma, ternyata iblis tidak hanya menyuntikkan keragu-raguan, iblis juga menumbuhkan ketidakpercayaan banta. Tadi keragu-raguan nomor sada, nomor tolu, iblis menumbuhkan ketidakpercayaan. Di ayat 4 nini, sekali-sekali kamu tidak akan mati. Nah, hati-hati akan bisikan iblis, inang, bapa, yang menyatakan, nggak apa-apa kok. Otik-otik do lang mahua ai. Maklum do Naibata anggo otik-otik do ihorjahon. Hati-hati. Nggak apa-apa. Dokah pe, ini kan. Hati-hati godaan iblis. Mungkin saat ada sakit penyakit, mungkin saat tumpur, saat lang adong horja, saat-saat kehidupan rumah tangga begitu payah, begitu sulit. Lape dong homa songon na ibagas uhur na jumpah i tongah-tongah ni goluh on, hati-hati bisikan iblis. Ra do itanamkon hubanta ketidakpercayaan yang bisa merusak kita, Bapa Inang. Bisikan-bisikan on pe sering tangar hita bani pardalanan ni goluhta on. Tapi naha do hita untuk bisa melawan itu? Ase ulang madabuh hita hu bagas dosa, tetap percaya kepada Tuhan yang memelihara kita. Na paopatkon, sonaha iblis sang ular itu mengiming-imingi sesuatu. Nah, mengiming-imingi sesuatu. Matamu akan terbuka dan kamu akan seperti Allah, tahu tentang yang baik dan yang jahat. Iming-iming. Janah gati do hita madabuh halani iming-iming sonon, Bapa Inang. Banyak orang yang jatuh karena tergiur dengan iming-iming. Ini juga yang dialami Yesus dalam Matius 4. Sanggah na iguru nai ia dicobai. Iboan ia hu atas bumbung, hu atas, sombah au, hubere bamu ganupan pangisi ni dunia on. Aha do nini? Pitah Naibata do sisombahon. Diiming-imingi. Bapa Inang hita haganupan, iming-iming, bahat do na ijalo hita. Bahat. Dan sahali nari sobut hanami, tidak sedikit orang yang jatuh juga karena iming-iming. Supaya kamu kuat, supaya kamu sukses, ase malum ho, ase monang ho, ase naik pangkat ho, ase kaya ho, ase kebal ho, o buanna, o kantongi, o makan. Karena ada iming-iming di sana. Naha do hita, Bapa Inang, untuk tidak mau dikibuli oleh iblis? Untuk tidak mau dikibuli oleh si ular na mengiming-imingi hita, hape ternyata mambaen hita semakin jauh dari Tuhan dan melawan perintah Tuhan. Pitah Naibata do sisombahon. Iblis menawarkan yang sedap-sedap. Ai ma bani goluhta on, Bapa Inang. Iblis menawarkan yang menarik-menarik hati. Na menarik hati. Tapi naha do hita berkomitmen untuk tetap berjalan di jalan Tuhan? Na parpudi, ada hal yang menarik na boi idah hita, bagaimana Hawa bani panorang ai, ketika berbicara dengan iblis, ketika ada pertanyaan-pertanyaan yang ditujukan kepada Hawa ketika itu, padahal pertanyaan-pertanyaan itu sangat-sangat sentral, pertanyaan-pertanyaan yang memang dia harus butuh bertanya kepada yang lain. Tapi justru Hawa tidak menjalin komunikasi yang baik dengan orang dekatnya. Porlu do hape hasoman. Porlu do hita hape marsungkun bani hasoman. Porlu do hita membuka komunikasi bani hasoman. Seharusni, seharusni sahali nari, Hawa ketika itu, sebelum ambil keputusan memakan buah itu, dia harus diskusi dulu lah sama suaminya. Dia harus tanya dulu lah suaminya. Hawa harus konsultasi dulu lah suaminya. Naha do Adam, adong sonon nini si ulok ai bah, sondia, buat hita do ai, panganonta do ai, sonaha do, dear do menurut kam ai. Nah, itu tidak dilakukan si Hawa, itu kesalahan fatal Hawa ketika itu. Dia tidak bertanya pada kepala keluarga ni bani panorang ai. Seharusnya salinari dia konsultasi, dia diskusi, dia komunikasi, tapi justru si Hawa tidak melakukan itu. Nah, naha do hita sonari Bapa Inang? Ya, ra do da madabuh homa marumbak rumah tangga on anggo lang adong komunikasi. Nah, ya tanyalah. Prinsip rumah tangga juga komunikasi itu sangat penting. Diskusi sangat penting. Ulang terjadi kesalahan fatal ni si Hawa on, halani ketidakadaan komunikasi dengan suami, mereka jatuh ke dalam dosa. Jadi ulang pajago-jagohon kira-kira sonai. Ulang anggap enteng, ai aha na iboto i, ya ra do sonai da. Lalu, apalagi songon na banggal pansarian ni inang kan, aha iboto-boto i. Ra do sonai, anggap enteng. Tapi perlu komunikasi. Ada hal-hal inang, na lang ibotoh kam, ibotoh hanami bapa. Adong do homa memang na lang ibotoh hanami, ibotoh nasiam. Adong do homa hal-hal na lang ibotoh hita orang tua, ibotoh niombah. Bahkan, sonai do homa bani anak-anak kita. Ada memang yang mereka tidak tahu, tapi kita tahu, dan sebaliknya. Makanya perlu komunikasi. Perlu diskusi, perlu dialog. Ase ulang semakin jauh kita, semakin jauh, semakin jauh. Gabe dao kapali. Nah, mari bertanya dulu. Komunikasi dulu. Jangan langsung bertindak. Itu yang dilakukan si Hawa. Langsung ambil jalan pintas. Akhirnya bukannya untung, malah buntung. Nah, ini juga pelajaran na maharga hubanta na terjadi bani keluarga kecil Adam dan Hawa bani panorang ai. Inang hita haganupan, ijon ma peran ni Tonduy Napansing. Peran ni Tonduy Napansing untuk menyadarkan kita untuk tetap sadar akan bahaya dosa bani goluh on. Halani ai, jangan pernah melawan suara Roh Kudus bani goluh on. Jangan pernah melawan aha na ihatahon bani suara hati kita. Anggo Paulus mangkatahon, sabonar na borsih do ai, dengarkan itu. Ase boi hita totap mardalan domu hubani harosuh ni Naibata. Sehingga bani teksta on, naha do hita untuk tetap berkomitmen di jalan Tuhan, berkomitmen untuk selalu, songon ihatahon bani Epesus 4 ayat 27 ai, jangan beri kesempatan kepada iblis. Dan ketika kita berada dalam dosa, adong mangkatahon sonon, matilah sebelum mati. Walaupun engkau nanti mati, engkau tidak akan mati. Wah. Matilah sebelum mati, jika engkau pun mati, engkau tidak akan mati. Nah, matikan dulu hal-hal pardagingon bani goluh on, na mambaen hita madabuh hu bagas dosa sebelum kita mati. Anggo domma sonai, mate pe hita holi, hagoluhan do banta, lang hamatean be. Itu artinya. Ase hagoluhan na sadokah-dokah ni ai ma, na gabe bagianta haganupan, halani totap hita manggoluh domu hubani harosuh ni Naibata. Martonggo hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, tarima kasih ma somba nami Bamu Tuhan, na tongtong menyadarkon hanami bani goluh on akan bahaya dosa, akan manipulasi, hasutan, tipuan iblis, na sai tongtong laho mangayak hanami Tuhan, ase daoh humbamu. Janah bani panorang on do marlajar hanami Tuhan, bani pardabuh ni Adam pakon Hawa hu bagas dosa. Sanggah na ibere sidea kesempatan untuk berdialog, memberi kesempatan untuk komunikasi pakon sibolis, ijai ma terbuka pintu hubani sidea untuk semakin jauh dari Tuhan. Bapa, tongon galek do hanami Tuhan, lang adong gogoh nami. Tarima kasih ma na domma mambere Tonduy Napansing bannami, na mangajari hanami, na manyadarhon hanami akan bahaya dosa. Ase boi ma hanami Tuhan gabe tangi hubani suara ni Tondimu na pansing in. Ase tongtong hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Gabe talup hanami tongtong isobut gabe anak-anak hinaholongan ni uhurmu. Padaoh Ham humbannami Tuhan uhur na sai tongtong pitah laho mansuhuni hisap-hisap ni dagingnami. Age pe sipata sibolis in menanamkan ketidakpercayaan, mengiming-iming sesuatu bannami, bahkan menyuntikkan virus keragu-raguan bannami Tuhan. Tapi tongtong ma hot janah tenger uhurnami marhaporsayaon hu Bamu. Ham ma na gabe hasomannami. Ham ma na tongtong na gabe pangamudi bannami Tuhan bani goluh on. Ase ulang mallembang hanami hu siamun barang hu siambilou. Tapi totap ma hanami mardalan ibagas sondang na humbamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggonami. Amin. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 388, bait na parlobei, paduahon pakon bait na patoluhon. Abis mandoding ongkol i masuk hita hubani doa syafaat. Ham o Naibatangku na manompa ahu. Ham o Naibatangku na manompa ahu, ai na loja dagingkon ibaen goluhkon, dodingkon hita torus. Ham o Naibatangku na manompa ahu, ai na loja dagingkon ibaen goluhkon, sai bulih sahat. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, togu Ham ahu na loja on, pitah Ham do haposankin, togu Ham ahu na loja on. Ham o Tuhan Jesus na manobus ahu, ai na pusok uhurhon ibaen dosakon, sai holso hanami. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, togu Ham ahu na marhoru on, pitah Ham do haposankin, togu ahu na marhoru on. Ham Tonduy Napansing, sai ajari ahu, sai pagolpa Ham ahu on bani goluh on, ulang magou ahu. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, masuk ma Ham bai uhurhon, pitah Ham do haposankin, masuk ma Ham bai uhurhon. Dua Sapat. Bapa Tua Situatinus, Dua Sapat. Lang tartangar, lang tartangar suaramu ai, Sintua. Ya, lang tartangar suaramu ai. Ya, mic-nya mungkin lape ibuka ra. Istinus ai dohor keras ai. Hurang dohor ra bekam, hurang dohor ra bekam, Sintua, hurang dohor. Lang tartangar suaramu. Ya, lang tartangar ope, lang ope tartangar. Ya, ai masuk ma, ai masuk. Ai masuk. Ya, sebab kan use. Ya, jadi domma, domma. Halo, Sintua. Bisa sih udah. Ya, itu mah tartangar. Ah, ini mah tartangar ini, Sintua, domma. Posisi tartangar ini. Kok malah bener-bener aja sebentar. Yuk, HP-nya, Pak. Pakai kamu sini. Oh, nggak bisa ya, pakai dua. Dut, gimana sih, Dut? Nggak bisa kedengaran suara si Bapak katanya. Tidak kedengaran. Nggak, nggak di-mute. Itu sudah jelas suaranya. Ya. Domma tartangar nih. Coba. Jelas, jelas. Ketua, domma tartangar. Domma, domma. Halo. Domma. Halo. Domma tartangar. TV monitor, bener kok, TV monitor, speaker AM. Ah, betul. Coba tes, Pak. Suara Sintua Tinus tengah ramdai, Sintua. Tes tadi. Belum. Tes. Halo? Domma, domma. Halo? Jelas, jelas, jelas. Halo? Oke. Ya, jelas. Ya, ya. Jelas. Halo? Yes. Abe kama, abe kama, Sintua, domma tartangar. Tua, taram do. Nah, ugantihkon ma, Sintua, Sintua Tinus. Halo. Ugantihkon ma. Sabar hita tongkin pe meita. Telepon lah, telepon. Telepon kam lah le. Ulang langsung gantihkon. Mungkin suara tai lang tartangar sira homa. Suara ni kan? Iya. Ame si telepon ge. Am le ketua sektor 6. Andi matari do kembar ni. Halo, Sintua. Halo. Alang ui. Telepon kam malah, jadi hal ni kesalahan teknis ni. Ina sigantihkon lah monai. Ya, di arte nih. Halo. Ale, halo, halo, do di gentin. Lang keluar suaramu, Sintua, lang keluar suaramu. Ai masih telepon lah, ketua sektor 4, sektor telepon. Posisi torus-torus dia kan. Terus do. Lape join rabanai dapakon mikrofon laptopnya ai. Ai do benai. Join do join, lang memang kesalahan aha di kesalahan teknis. I telepon ketua sektor onom in malah sigantihkon. Telepon, lagi telepon. Buka itu. Om lagi telepon sonari. Nah, ini dia HP-nya beda. Halo. Halo. Ini memang handphone aja nggak bisa suaranya memang. Halo, halo. Ya. Oke, oke. Nah, hugantihkon ma tene, halani hutelepon pe bana suarani lang adong dapot. Halo. Dear do namin lobei iboto bani gantihkon kam namin ase lang pala sibuk ia. Oh, nai do pas dai. Gambarni domma jenges nian. Sintua Tinus. Inang ai ma telepon ham lobei, Bang, Bang ketua sektor onom. Inang ai. Telepon lobei inang ai. Ya, ya. Ase lang pala ge sibuk. Halo, ini ya. Ulang i WA, i WA. Ketua sektor opat, lang tarida ham posisi mic ni, mute do bana, etek unmute. Domma ibuka namin, domma unmute namin on. Tapi langko atau mungkin settingan ni handphone ni atau sonaha ai. Oh. Apa nggak enak itu ya? Iya, gambarni ma jenges, cuma suarani lang dong. Ulang i chat lah lewat WA, mungkin gue chat bocor ah. Lebih lama dosa daripada khotbah. Udahlah, harusnya putusin ganti. Lang tartangar ope sintua, lang tartangar sintua. Suaramu lang tartangar. Lang tartangar suaramu ai. Santabi ma sintua. Lang tartangar. Santabi sintua, naha anggo misalni ketua sektor onom in manggantihkon ham. Naha anggo ketua sektor onom manggantihkon ham mamboan dua sapaat. Tapi sing itangar aku ma. Halani memang nangkap pe ma berpesan bana, anggo songon agak terganggu suara, lang pola ma gantih, nini do namin. Lanjut manggunai, tapi kan anggo lang iboto ko ma holi. Ah, mana mo cetan di sing ibasani do be. Pekka ma ketua sektor onom, buka tu holi. Lang masuk telepon anak kenai. Lang masuk. Lang marbual bana i. Lang marbual bana dong do nada-nada masuk, tapi suarani lang tertangar homa be handphone. Aduh ti, berarti handphone na do masalah kawan ini. Masalah jaringan, alani handphone masalah, laptop masalah. Kawan nasiam, iangkat tanganni. Ai malah, ketua sektor onom, hama martonggo. Kode, lang adong suarani, iangkat tanganni. Oke lah ini. Inang ai ma telepon nasiam ase patugah bani bapa ai. Dia tahu ketua sektornya aja, si siapa tuh? Ajuarta. Ajuarta itu saudara emak lah. Ulang inang ai suruh manggantihon. Inang yang tidak dengar. Bapak Putri ma suruh, tetangga ni Bapak Putri do, sintua ai. Iya, Bapak Putri. Tetangga ni Bapak Putri do, sintua ai. Domma ihubungi Bapak Putri lang yang Oh, ai do. Domma yang dihubungi Pak Putri lang diangkat. Itu sektor ma. Baen ma Bapak Kris, Bapak Kris baen. Lang, domma hutelepon nangkin ai sintua ai. Jadi HP ni kan ipaima tongkin lagi pajar laptop, sabar nasiam nini. Emang ko perlu dugung ni mambotong kan, patut paima ita. Iya, paima ita, maksud nai nangkin ai, sabar nasiam nini. Halo, guru maksud nai pengintuan ni lo. Iya, iya. Ya, hita ma. Oke, iya. Ai ma baen. Istirahat dulu ini. Sempat mangopi. Ulang mandurung ma lobei, mardurung-durung ma lobei, boi do parpudi dua sapat. Enggak mood ya, ya. Gulita berakap pokok panutup. On ma da husip-husip ni si Bulisa i. Na iuji ma hita on, sabar atap lang. Ai do ge. Ulang sabar, ai pe mangarambilan. Repot. Berarti targoda bani sibolis. Ai, sabar do. Ulok ai domma dohor. Ai do. Sabar do hanima atap lang ni. Sabar ma hita. Kamera abang berini kali. Kurang di ini. Dibersihin. Asal ma ulang mamboli handphone lobei. Semuanya gitu. Pa telepon halo, do. Halo. Halo, bata ganup. Ya, jadi loudspeaker ma nini pakai handphone. Ase tangar hita tene. Baen ma masuk do. Masuk ya, pakai handphone, pakai handphone. Baen ma baen. Halo, bekam ma, bekam ma situ nami. Halo. Ya, bekam ma. Halo. Halo, belum ma terdengar. Domma, domma. Domma. Domma, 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 domma. Ya, bekam ma tonggo, bekam ma. Ya, ya. Sonang hita ma. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas. Tarima kasih puji-pujian ma sombah nami hu Bamu Tuhan bani borngin on. Halani domma tongon mardalan ibadah nami, ibadah partonggoan sektor sada das hubani sektor onom. Malas tumang uhur nami Tuhan, halani hadir do Ham i tongah-tongah nami. Janah ibere Ham do kesempatan huban nami, boi dope hanami mangadongkon partonggoan. Halani ai Bapa, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu. Ham ma tongtong na mamasu-masu hanami. Ase semakin semangat hanami Tuhan mandihuti partonggoan on hu lobeian on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, halani domma ibere Ham kesempatan bannami, boi hanami marhasadaon haganupan kuriamu. Sektor sada, dua, tolu, opat, lima, onom, bani borngin on ipasada. Halani ai Tuhan, totap ma Ham na mampargogohi hanami, patoguhkon haporsayaon nami, ase boi totap hanami marhaporsayaon hu Bamu bani pardalanan ni goluh nami. Bapa, bani borngin on martonggo do homa hanami hubani keluarga, ai ma Bapa almarhum Johan Sinaga, sonai homa Bapa KM Simanjuntak. Itonggohon hanami bani borngin on hu Bamu, bani panganingonmu bani sidea Tuhan, ase totap ma ibere Ham haporsayaon na toguh bani keluarga na tinadingni, ase totap hot haporsayaon ni sidea hu Bamu, janah totap marpangarapan hu Bamu Tuhan, ase unang tonjan sidea ibagas pusok ni uhur na marganjang-ganjang, tapi pamalum Ham ma uhur ni sidea, pabayu Ham ma uhur ni sidea, ase totap hu Bamu Tuhan mangkaporsayaon, mangkagoluhkon haganupan hatamu na dob ondos hu tongah-tongah ni sidea. Ase marmalas ni uhur sidea Tuhan, halani ibagas pitah Ham do Tuhan na boi na mambere malas ni uhur age pe ibagas pusok ni uhur. Halani ai Bapa, ondos ma hu tanganmu ganupan keluarga na tinadingni Bapa in, ase totap sidea marondos hu Bamu Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani panorang on pe itonggohon hanami do homa hubani Bapa Pendeta nami, Pendeta Krisman Purba, na mamasuki bani ari Sinen on ai ma sidang. Halani ai Tuhan, bere Ham ma gogoh pakon kepintaran, ketenangan, ronsi haganupan Tuhan na ibutuhkon mamasuki sidang in. Ase boi Tuhan ijawab haganupan soal-soal na laho sidompakonon ni Bapak Pendeta nami Krisman. Ase bere Ham ketenangan, sonai homa ni ronsi gogoh, ase mardalan ganupan Bapa rencana sidang in bani ari Senin tanggal 7 on. Sonai do homa Tuhan, itonggohon hanami do homa anggota ni kuria-Mu na sedang irawat jalan. Ai ma Bapak Sintua Wanto Purba. Sonai do homa age sada pemuda. Ai ma Hermanto Saragi na i Rumah Sakit Polri. Tuhan, ibotoh Ham do aha na ibutuhkon ni sidea bani panorang on marhiteihon ni parnapuritan na dong bani angkulani. Totap Ham Tuhan marpasu-pasu bani haganupan usaha-usaha ni paramedis, dokter, perawat, ase boi dapot sidea Tuhan hamalumon na humbamu, sehingga boi sidea mandalankon aktivitas ni sidea hu lobeian on. Sonai do homa Tuhan, itonggohon hanami do homa hubani haganupan salah sada Ham Tuhan, ai ma inang Sintua Les Mariani Purba pakon Bapa Opsinur Simamata ibagas proses pemulihan. Tuhan, campur tangan Ham haganupan bani usaha-usaha ni dokter, sonai homa age obat na ikonsumsini, ase boi in Tuhan mangkorhon hubani sidea, ase boi homa sidea Tuhan mandalankon aktivitasni. Sonai do homa Tuhan, itonggohon hanami do homa hubani haganupan keluarga na hinaholongan nami, orang tua nami Tuhan na ibagas lansia, tarlobih ma i inang Nursia boru Hutajulu na sedang ibagas pemulihan homa Tuhan. Totap ma Ham na mamasu-masu Tuhan bani haganupan usaha ni keluarga. Sonai tarlobih orang tua nami na lansia in pe Tuhan. Patotap Ham, patoguh Ham haporsayaon sidea, ase totap ibagas pardalanan ni goluh on marondos hu Bamu Tuhan. Janah Ham tongtong pangarapan ni sidea na manogu-nogu mangiring-iring pardalanan ni goluhni. Alani ai Bapa, bani orang tua nami lansia on, ondos ma hu tangan-Mu, ase Ham ma tongtong na mampargogoi ronsi na manramotkon sidea, janah cukupi Ham haganupan sagala kebutuhan ni sidea. Sonai do homa Tuhan, itonggohon hanami do homa hubani haganupan jemaat-Mu na adong i GKPAS Cililitan. Totap ma Tuhan, pasu-pasu Ham haganup horja nami, tarlobih bagi perekonomian nami. Ase aha pe horja nami Tuhan, haganupan na marpardomuan bani harosuh ni uhur-Mu, marpasu-pasu Ham Tuhan, ase boi hanami mencukupi segala kebutuhan nami na ibutuhkon hanami ibagas kehidupan nami sehari-hari. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ondos ma haganupan jemaat in hu tangan-Mu. Marpasu-pasu Ham Tuhan, ase mandapotkon kesehatan pakon malas ni uhur bani na mandompakkon ari-ari ni goluh nami. Sonai do homa Tuhan, itonggohon hanami do homa hubani bangsa pakon negara nami on, presiden, wakil presiden, sonai homa para menteri, anggota dewan, sonai homa hubani haganupan Kapolri, baik Panglima ABRI, haganupan Tuhan, pasu-pasu Ham sidea haganupan, ase boi sidea mandalankon tugas na dob ondos hu tongah-tongah sidea, laho membenahi bangsa pakon negara nami on, baik perekonomian, keamanan, ketertiban, ase boi mardalan ganupan Tuhan domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Janah hanami pe homa rakyat Indonesia on haganupan boi mandalankon haganupan aktivitas nami ibagas gok malas ni uhur na humbamu. Sonai do homa Tuhan, tonggohon hanami do homa hubani haganupan program ni pemerintah, ai ma penyaluran vaksinasi COVID-19, baik tingkat pusat maupun hu tingkat daerah. Ase bere Ham kemudahan-kemudahan laho penyaluran ni vaksin COVID-19 in, ase boi mandapotkon haganupan seluruh rakyat Indonesia on. Ase in ma Tuhan mempersempit penularan COVID-19 on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonai do homa age i tongah-tongah nami jemaat-Mu GKPS Cililitan na ibagas pergumulan marhiteihon ni perekonomian, baik pe rumah tangga, baik homa ibagas aktivitas. Tuhan, tetap Ham campur tangan, Ham na gabe onjolan ni haganupan pardalanan ni goluh nami. Ase boi mardalan Bapa haganupan aktivitas nami ibagas pangarapan na humbamu pakon gogoh na humbamu. Na tong mambohali hanami Tuhan, ase boi mardalan haganup horja nami ibagas na torsa domu hubani harosuh ni uhurmu. Sonai ma Tuhan homa hatamu na dob ondos hu tongah-tongah nami, na domma ipadas Bapa Pendeta nami. Tongon Tuhan, pergumulan na borat do na idop pakon hanami na masa on. Baik tantangan na humbani na mangancam bani COVID-19. Sonai homa age ronsi godaan-godaan na terjadi ibagas pardalanan ni goluh nami on. Bahat tumang do godaan-godaan ni si iblis Tuhan, na mencoba melumpuhkan iman percaya nami. Halani ai Bapa, Tondimu ma Tondi na pansing, na totap marpasu-pasu hubannami, na mambere gogoh pakon patoguhkon haporsayaon nami. Ase inna ma sijoloman nami Tuhan, bani na mandompakkon pardalanan ni goluh nami, na ibere Ham ope hubannami. Halani ai Bapa, hatamu na dob ondos hu tongah-tongah nami, pasu-pasu Ham ma in Tuhan ase marbuah hubani uhur pakon pikiran nami, ase unang gabe sisoya-soya pardalanan ni goluh nami on. Tapi mian ma hatamu in na gabe partner, pargogoh, suluh ni pardalanan ni goluh nami, ase totap hanami Tuhan mardalan pakon Ham ibagas goluh nami hu lobeian on. Tarima kasih ma Ham Bapa, sonai homa tarlobih Bapa Pendeta nami na padaskon in hubannami haganupan. Totap pasu-pasu Ham Tuhan, ase semakin semangat ia laho padaskon hatamu pelayanan i tongah-tongah ni kuriamu di Resort Cililitan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, bani paristirahatan nami pe bani borngin on, iondoskon hanami hu tanganmu, campur tangan Ham, bere Ham panorang na jenges bannami Tuhan, ase boi hanami istirahat borngin on homa mangalop gogoh na dob loja hanami mandalankon aktivitas nami sadari on. Di atas ni haganupan ai Tuhan, dosa pelanggaran nami, tarlobih ma sasap Ham humbannami Tuhan, ase totap hanami boi marparsaoran pakon Ham, pakon mandalankon haganupan horja nami laho mamuji pasangapkon Ham. Tarima kasih ma Bamu Bapa, marsangap marmulia ma Ham. On ma tonggo pangindoan nami, na ipadas hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Alani sihol marpunsa ma partonggoanta borngin on, tapi paima itutup pendeta, mandoding hita use humbani Haleluya nomor 5, bait na parlobei pakon bait na paopatkon. Sekalian ijon ma mangondoskon galanganta hita. Hupuji holong ni ateimu, hupuji holong ni ateimu, o Tuhan Jesus Rajakin, dodingkon hita torus. Hupuji holong ni ateimu, o Tuhan Jesus Rajakin. Bamu huondoskon tonduyhu, ai do na pinindomu in. Huhalupahon ma diringku mamikir holong ni atei. Bamu sadokah ni dokahni, au on, o Jesus Tuhanki. Ham ma haganup ompungku, manggalar utang ni dosa. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu-Bamu martarima kasih ampa mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami on, na gabe hataridahan ni hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on gabe hadearon ni horja i tonga-tonga ni kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu bannami, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan jala Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. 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 Iya. Horas ma hubanta ganup nang. Horas. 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 Horas be ma hita. Horas. Horas be ma hita. Horas be ma da tongon. Horas sektor sada. Sektor dua sampai sektor onom. Horas be ma hita. Jadi, nah, paima ibere hanami tene panorang banta laho marsisisean, santabi otik nangkon ai mate listrik di rumah, jadi mate internet ganupan. Jadi on pe baru naik use. Ya. Itu sektor pas. Jadi masuk ma hita bani tugah-tugah na parlobei ma ibere hanami holi hubani sekretaris jemaat. Ibere hanami panorang hubani pengurus sektor sada, atap adong sipatugahonmu tonga-tonga ni jemaat sektor sada. Rekam. Ya, terima kasih, Boto. Terima kasih parlobei tongon nami humbani nasiam majelis na mangidangi. Dobkonsi ai hubani Bapak Pendeta Resort. Tuhan memberkati pelayanan nasiam. Semoga berkat menjadi bagi hita na roh on, kemuliaan bagi Tuhan. Tugah-tugah na parlobei bannami, na parlobei rencana pangapohon. Jadi songon ibotoh tariap, dong do parsahapan ni sekretarista pakon keluarga, pinading ni keluarga Bapak Kaimi Simanjuntak, parlobei do sidea mangindohon pangapohon hari Minggu on. Tanggal 6 siluk ibadah Minggu. Jadi halani sihol laho mulak ma boru ni na si yang paling bungsu ke Sumatera. Anggo Bapak Johan Sinaga kemungkinan tanggal 13, tapi masih konfirmasi. Sadalan hujai, arap uhur nami, songon tanda dukata, songon na somal 20.000 per KK, ase boi ma hasoman nami pengurus sektor patuduhon, ibere hita sanggah pangapohon ai. Ai ma humbannami, lanjut ma hubani sektor 2. Bapakmu mana? Hah? Bapakmu. Ya, lanjut sektor 2. Ya, na parlobei, horas banta ganupan. Horas, horas. Terima kasih hubani nasiam na mangidangi bani partonggoanta borngin on, sonai terlebih bani Bapak Pendetanta Juniaman Tawar Saragih. Tuhan semakin sehat hita bani situasi pandemi on, na tetap ope hita ya waspada. Humbannami sektor 2 mungkin lang pala adong tambahan-tambahan, cuman tetap ipasingatkan nami hubanta haganupan jemaat sektor 2, pangurupionta 20.000 pakon 5 juta per sektor, ase tetap ya berpartisipasi hita. Dob ai pangapohon hubani hasomanta Samas Eben J.D. Munthe, bani hari Minggu tanggal 13 Juni. Sanggah maribadah do ijai homa tupung sektor 1, 2 pakon 3, siluk kaluar ibadah. Langsung i ruang sekolah minggu. Ai ma tuga-tuga humbani sektor 2, terima kasih ma hubanta homa. Amin. Ya. Lanjut sektor 3. Ya, terima kasih sektor 3. Bennami ai dasa mangingatkon kewajibanta, halani baru dong dua tambah kewajibanta untuk diakoni sosial 20.000 per keluarga, ase tolopi hita ma ai, tambah ni na legan. Anggo secara khusus humbennami lang adong pengumuman. Ai ma, terima kasih. Ya, terima kasih. Ai tosok nami humbani sektor 4. Na parlobei, bani hari Minggu on tanggal 6. Tanggal 6 bulan 6. Ya, na marminggu, na markebaktian i gareja, ai ma sektor 4, 5 pakon ni 6. Songon na somal kuota 25 per sektor, ase podas ma hita mendaftar tene. Iprioritaskon hanami hubani nasiam anggota jemaat na majelis tene ipangindohon ase bere hita panorang hubani anggota jemaat na sihol markebaktian i gareja. Ai ma na parlobei. Na paduahon, sekalian hubani sektor 5 pakon ni 6, bani ari Jumat on partonggoanta, na maragenda ai ma sektor 5, Sibondoling sektor 6, dua sapat ai ma sektor 4, ase marsiaturan hita pasal nomor korin. Dob konsi ai, na songon kewajibanta patangkaskon use, ase domma nongkan melalui grup i-share hanami, ipangindo hanami haganupan kesediaanta na laho mentransfer si 20.000 per KK, totalni 40.000 ma kewajiban na sihol sipadasonta, halani memang adong pangindoan ni keluarga, sihol adong konokkon pangapohon bani panorang na pondok. Bukan dua baru meninggal. Ai dasa ni dua baru meninggal. Tum sektor 4, ini nami bani sektor 5 use. Terus kam. Ya, terima kasih. Horas ma banta ganupan. Tertangar do? Tertangar, tertangar. Terus kam ma. Jelas. Ya, puji syukur boi mardalan acara partonggoanta ibagas borngin on. Terima kasih bani nasiam na mangidangi ibagas borngin on. Tuhan mamasu-masu pangidanganta ibagas borngin on. Na parlobei ai ma tuga-tuga humbani sektor 5, ma dong ikirim hanami link ni vaksin yang berumur 50 tahun ke atas sampai 60 mungkin ini. Manfaat, ase manfaatkon hita tene. Unang holi dokah tu paima-paimahon. Anggo dong termanfaatkon hita isi langsung. Na paduahon, ari Minggu on marminggu do humbani sektor 4, 5, 6 dengan kuota 15, 25 kuota. Dengan prioritaskon anggota jemaat. Dob ai ase hita, ase isi hita diakoni sosialta 40.000, domma namin mardalan ni sektorta, tapi otik nari na mando namin ase lengkap ma tene. Ise na lape mentransfer. Dob ai na berikut ni galangan ase itransfer ma hubani Bapa Benhur, galangan partonggoan pakon galangan ari Minggu. Oke, ase ulang lupa hita mangisi absenta Google Form. Nah, ai ma humbani sektor 5. Terima kasih ma, horas. Ya, horas, terima kasih. Lanjut sektor 6. Ya, terima kasih tene, ya Tuhan nami homa hubani nasiam ganup na martugas na dob melayani borngin on partonggoanta, terlebih bani pendeta tene, pendeta JTS. Tugah-tugah humbannami sektor 6, Ipaingat hanami use hubani hita haganup sektor onom tene kewajibanta, songon nangkin ai na dob ipatugah hasoman sektor na legan homa, khusus ni diakonia atau pe uang duka na 20.000 per keluarga anggo anggota jemaatta na marujung tene. Minggu on dong dua halak anggota jemaatta na marujung, berarti sibayaronta 20 kali 2 ai ma 40.000 per keluarga. Ase bayar hita tene, halani songon na itahon ni sekretaris jemaat bahwa dong sahalak keluarga ai ari Minggu on iadongkon pangapohon. Berarti lebih awal ma patumpu hita ai ase dong setorhononta hubani keluarga ai marhitehon ni bendahara kuria. Ai ma na parlobei. Terus na paduahon, halani daftar ni hita sektor 4, 5, 6 do marminggu ari Minggu, dear ni uhurnami namin tene hubani hita sektor 6, langsung mangisi ma hita, daftarhon hita ma goranta, kuotani 25 orang dassa tene. Jadi anggo boi namin ge, ase margantih hita, ise na lape ongga mandaftar marminggu ase mandaftar ma. Age hampudi hanami mandaftar hanami majelis atau pe pengurus sektor. Ase boi margantih. Kadang idah hanami si mandaftar pe nami, lang adong lalap na mandaftar sektorta lalap. Jadi ija do na mandaftar on ninna, urai do ase kadang terpaima-ima hanami, terakhir tong hanami mandaftar. Maksud nami jai, ase boi do hita margantih hadir hu gereja tene. Nai ma ni uhurnami na songon tugah-tugah bani hita ganupan. Sonai ma, terima kasih ma, on do use bani Sintua Waldian. Ya, terima kasih hubani ketua sektor 1 das hubani kedua sektor 6. Sonari on sok nami na parpudi bani sekjen. Kam. Ya, terima kasih. Mungkin atap dong lobei bani Wapeng mungkin. Atap porhanger ku lang adong. Tertangar do. Jelas, jelas, jelas. Wapeng adong, Wapeng. Wapeng na pernah lang nungku idah inang ai da sapakon ni si anggian ai. Oh ya, dear. Ben Hur mungkin. Horas, Bang. Ya. Ya, horas hubanta ganupan tene. Mohon maaf, hanami lang patuduhon gambar tene alani ya sedang berada posisi mengendarai tapi agak lambat do, jadi lang pala ma huani ni uhurnami age marsahap bagas borngin on. Cuma hita marsipadingatan ya, mohon maaf hubani hita haganupan, kuriata, jemaatta, tetap dope on bicara mengenai masalah diakonia sosial tene. Jadi hubanta haganupan, terutama hasoman ketua sektor pakon pengurus diakonia sosial, domu bani kejadian na adong i tongah-tongahta duka, humbani jemaatta, age orang tua ni jemaatta, tangkas do ibotoh hita ai, setiap minggu adong do pangapohon hita adonghon. Dalam arti bahwa aha na hita sahapkon sebelumni sebenarni belum selesai, ai ma untuk pengisian kas diakonia sosial tene. Perlu do nini uhurnami bahwa on hita segera atasi, halani anggo domma semakin dalam holi on nini uhurnami ada yang kecewa di belakang ketika kita tidak bisa melakukan apa-apa lagi pada waktu masa di dia. Ya, jadi domu hujai nini uhurta ya, riap ma hita mar aha do, mar saling bersama untuk menopang kas diakonia sosial on, dan kami akan terus untuk mengingatkan on bahkan di dalam setiap minggu ya. Ase boi nini uhurta, tujuan daripada diakonia sosial ai boi hita pertahanhon tene. Tanpa ai nini uhurnami akan holi bani panorangni hita akan lang boi continue tene pasal on. Ai ma pasal ai. Terus na paduahon, patar ma nini uhurnami kirimhon hanami hubani nasiam, para ketua sektor daftar ni na dob mambere siluah bani pesta sekolah minggu, ase boi i-follow up tene untuk na lape tene. Oh, orang itu ini belum buka. Seksi sekolah minggu do homa on hubanta, hubannami, ase boi ma riap hita, ase boi ma tarbaen hita, marsiantusan do hita bani keadaan sonari on, tapi ibagas Tuhan, semoga kita bisa untuk melakukan yang terbaik tapi tahun on. Ai ma nini uhurnami, Bang Sekjen, sonai homa ni Bapak Pandita, horas ma banta ganupan tene. Sonai ma sahap humbani nami, Bang. Lanjut, Bang Sekjen. Ya, terima kasih bani bendaharata na i dalan dope, sehat-sehat, selamat-selamat sampai rumah. Na mangihut untuk halani ijon do hita ganup, sektor 1 sampai sektor 6, janah lengkap do idah nami ketua sektor ijon do haganup. Jadi naknai domma ipertegas sebenarna untuk pangapohon tene on pangindoan do on, pangindoan ni keluarga. Jadi itingting hita ma ari Minggu, dobkon sitingting, siluk do keluar Minggu, baen hita ma pangapohon hubani keluarga tinading ni almarhum Bapak KM Simanjuntak. Jadi sadalan hujai, arap do uhur nami ase pati-patian na 20.000 ai, boi ma isetor pagi ari Minggu tene. Ase boi hita langsung i dalanta holi pas pangapohon ai boi serahkon hita hubani keluarga. Jadi arap uhur nami ase nasiam ketua sektor, ase langsung ipungut ma tene na 20.000 ai hubani jemaatta. Na mangihut, na marminggu sektor 4, 5, 6, dobkon si ai, Bapa Inang, tanggal 13 Juni, nantuari au itelepon Pendeta Etika, jadi sihol sidea marminggu i gerejanta, jadi manitip hanami hubani nasiam holi ketua sektor 1, 2, 3, adong tolu halak holi sidea roh marminggu hu jemaatta, sambil ihatahon sambil mengucapkan terima kasih hubani dukungan ni jemaatta tene. Jadi ase ipaingat marsidingatan holi hita, ase baen hita tempat ni holi bani tanggal 13 Juni marminggu i GKPS Cililitan. Na berikut ni untuk tanggal 20 Juni, patugahkon nami, ijai holi adong do acara penebalan majelis Sintua atap Samas. Jadi bani panorang ai, minta maaf nami, na markebaktian bani panorang tanggal 20 Juni ai ma peserta pentahbisan, dobkon si ai ketua-ketua sektor, dobkon si ai ketua kategorial. Jadi ai do sa daya tampung ni untuk 95 halak. Jadi minta maaf hanami hubani hita haganup, ase peserta pentahbisan, pakon ketua-ketua sektor, ketua kategorial, ai ma na marminggu bani panorang ai. Jadi ase boi holi marsiaturan hita tene. Na berikut ni untuk ari Minggu on, hita mamake tata ibadah UEM. Ya, tata ibadah UEM. Jadi bani tata ibadah UEM ai, adong ijai pembagian bibit. Jadi domma siapkon nami holi bani ari Minggu ai akan dibagi bibit untuk semua jemaat yang datang. Tene. Jadi untuk semua jemaat yang datang, ibagi holi dong bibit. Yang pasti bibitnya on, bibitnya, ah? Bibit lele. Lang, pokokna na bermanfaat ma on untuk kesehatan. Oh. Manfaat untuk kesehatan. Jadi tongon hita ma holi ari Minggu on, aha na ipersiapkon ni kuria in, ai ma jalo hita. Ai ma ra tugah-tugah hubennami, andohar sehat-sehat haganup. Bani panorang on itahon nami hubani nasiam orang tua nami na lansia, ya sabar ma nasiam, lape boi hita markebaktian riap i gereja tene. Jadi andohar tetap hita nasiam na i rumah tetap live streaming setiap minggu. Nah, sehat-sehat nasiam, sonai homa hita haganup. Jadi ai ma hubani nasiam orang tua nami na lansia. Na baenon, mudah-mudahan ma podas Covid on. Anggo podas Covid on laho, boi ma markebaktian hita normal. Ai ma tonggonta hubanta haganup. Sonai ma tugah-tugah hubennami, tarima kasih ma. Horas ma. Nah, hanami sektor 2 otik nari adong ralat nami, domma berkomunikasi pakon Samas Eben halani niombah. Ia mangindo live streaming ma hita pangapohon ai bani tanggal 13 Juni. Terima kasih ma, ai ma ralat ni. Ya, ai paingat ham holi bani warta tene. Ya. Ya, terima kasih. Ya, jadi ai ma ni uhur nami tugah-tugah na terakhir. Terima kasih, horas ma banta ganupan, anggo dong na sihol mulak, boi ma mulak, anggo dong na sihol mangopi, boi ma mangopi, biar hami kesempatan laho marsisisean, boi. Terima kasih. Selamat malam ma banta ganupan. Ai masih sambil ganupan, Bapak Inang, salam sehat. Salam sehat. Kopi streaming iban. Salam sehat. Selamat malam. Ai na sambil mangan do hami, Kak Risma. Salam sehat. Iya. Bagi ham besek jemi de bang lagi mangan. Halo. Udah masuk mal partonggoan da dong. Mangan tetap snack. Ase ulang songon na aha kan, ase songon na sarupa tongge partonggoan ai. Selamat malam, bani nasiam ganupan, bapa nami baru das dope. Oh, perdana kali ini, ya. Oh, baru das dope. Ya, sama Jakarta on. Ya, Kak, ya, Kak. Salmana sehat. Oke, terima kasih. Izin leave ma da, Tuhan memberkati. Iya. Ya, ya. Terima kasih, Boto sektor 4. Iya, izin leave homa tene. Salam banta ganupan, horas ma. Horas. Horas. Ya, leave ma goni, leave ma goni, leave. Mangan ma hita lobei, mangan. Leave ma lobei.